Mbombela Fanatics here, and I'm your host, Limbo Morale. Betway Premiership Clash, Mbombela Stadium. Last game of the season between TS Galaxy and Kaizer Chiefs. Game as of two, which has ended in a stalemate for both sides. An old-fashioned goalless nil-nil draw. Namahlaza, lamahlaza. Awuthi yami game ibone njani nduna yami? Khuluma nami awuthi yami. Ah ngibone kahle bhuti idlale Sure, kahle sure, kakhulu sure, nje team yami nje approve eliningi nje kwenteka kwentekalile kwentekalile mara nje bengigemle ukuthi nje ngiyibone ukuthi siyophumelela mara nje kwentekalile kwentekalile mara nje ngiyabona ukuthi next game khona lesitokuzuza bhuti yabo ngiyajabula nje le game nje ngiyibonile nje ngoba idlala kahle i-ball position yakhona nje bedlala kahle kakhulu kakhulu nje nawuthi yabona nje kakhulu nje thina sima sima-fans e-Chiefs so sijabulile nje sima-fans nje siyajabula kakhulu yabo kude lokho esingakhuluma sokuthi i-ball position noma nje ingakhoni ukuphumelela le game njena but siyajabula ukuthini sidlale kahle kakhulu yabo ukuthi yona yona beyicabanga ukuthi into shaya yona TS Galaxy but ihlulekile yabo but nje ungichaze Mduduzi Shabalala ngendlela adlale kahle kahle kakhulu njengayo njena Bangijabulisa kakhulu abafana bami kakhulu nje ngiyajabula nje sithine simakhosi sona bengicela ukuthi sene njalo na next game Awuthi awuthi njengoba nidlalile namuhla nidlala kahle ibhola lenhle nduna yami mara anikori phambili awuthi yami you're not converting your chances that are being created nibalandzeli be-Kaizer Chiefs loko ke nikhalisangkanani do you believe kumele nilandze striker amgadlile omusha or nathi nilungiseleleni nabo Hayi bhuti, hayi mina ngifa nje lapha emuva lapha nalapha nje but nje Nguphi nduna khuluma yabo nami ngifa lapha nalapha bhuti Nguphi but nje lapha khona? i-ball position yakhona nje ingichazile kakhulu bhuti yabo bona bayi-attack-a and angicabanga ukuthi ngingaba ne-struggle esinye ukuthi ngingaze nje ku-approve leli point nje leli nto engayinamuhla yabo but nje i-ball position nje ukudlala kwakhona kwakhona kungijabulise kakhulu bhuti yabo yabo vele nje ngijabulile namuhla ukuthi ukuthi yona i-TS Galaxy yona beyithi yabo but yabo but ihlulekile yabo ngijabule kakhulu nje le game namuhla nje ukuthi ayikagcine asinqoba yabo gcine sente kahle noma nje kube i-draw yabo ehe ngijabule kakhulu bhuti ukuthi nje bafana basadlala kahle lapha nalapha so maphutha mancane ngilapha nalapha nalapha but nje ngiloko naloko bhuti yabo sitokulungisa yabo nje sibadlali bami nje na-coach nje utawubona ukuthi okay ngikuphi nakuphi nakuphi nenkinga khona bhuti ya ngijabulile bhuti kakhulu awuthami ngibonga kakhulu ngibonga mina bhuti.